Fáilte go dtí An Féidir Leat le Gaeilge Maigh Cuilinn. An bhfuil sibh réidh? Tá muid réidh! Tá Maigh Cuilinn ar fáil sa Ghaeltacht i nGaillimh. Seo í an Ghaeltacht. Idir radharcanna deasa, ceol, cultúr na Gaeltachta is an dúlra speisialta, tá chuile rud beo i Maigh Cuilinn. Seo í Maigh Cuilinn, Contae na Gaillimhe. Tá neart dúlra álainn le feiceáil i Maigh Cuilinn. Seo féileacán. Seo bumbóg. Seo casarbhán. Seo nóiníní bána. Inniu beidh Andrea ag dul ar thuras go dtí Coill Réine, Maigh Cuilinn. A chairde, féach ar an beach álainn agus é ag damhsa thart timpeall na bláthanna. A chairde, táimid ag dul ar siúlóid nádúir sna Caillte i Maigh Cuilinn. Tar isteach linn! Ceann de na rudaí álainn eile sna nádúr a bhíonns ag fás anseo sna Caillte ná an caonach álainn seo. Tá sé ar fud na háite ar talamh na Caillte agus gan dabht na mílte feithidí ina chónaí istigh ann. Ceann de na bláthanna eile a fhásann go forleathan anseo sna Caillte ná an casarbhán, the dandelion. Dath buí álainn ann agus ansin iompaíonn sé ina chlog. Ach an bhfuil a fhios agaibh, a chairde, gurb aoibhinn leis na beach an bláth seo mar is é an chéad bláth a thaganns amach i rith an t-earrach agus cé go cheapann go leor daoine gur fiaile é, tá an bláth seo gaolta leis an sunflower álainn. Nach bhfuil sé sin suimiúil? Is í an nóinín, the daisy, ceann de na bláthanna eile a fhásann go forleathan isteach sna Caillte. Is aoibhinn liom iad. Tá siad go hálainn. A chairde, ceann de na bláthanna eile atá le feiceáil ar fud na háite sna Caillte ná cam an ime. Seo í an buttercup agus tá dath álainn buí uirthi. A chairde, feicim beach. Is aoibhinn liom an beach. An bhfuil a fhios agaibh, a chairde, go ndéanann an beach damhsa chun a insint dá chairde cá bhfuil na bláthanna? Nach bhfuil sé gleoite, a chairde? Slán leat anois, a bheach! Féach cad a fheiceann mé anseo, a chairde. Seo í saibhircíneach, primrose, agus bíonn siad ag fás go forleathan thart timpeall na Caillte anseo i Maigh Cuilinn. Nach bhfuil siad gleoite? Caithfidh mé a bheith an-chiúin, a chairde, ach feicim féileacán anseo. An bhfuil sibh in ann í a fheiceáil? Nach bhfuil an féileacán go hálainn? Is aoibhinn liom iad. Is aoibhinn liom iad a fheiceáil ag eitilt. Tá na dathanna gleoite air. Tá sé cosúil le bláth i bhfolach i measc na duilleoga anseo. Éist leis na héinín, a chairde. Nach bhfuil siad gleoite? Ní muidne amháin a thaitníonns an gairleac fiáin leo. Féach ar an beach sin ag dul isteach is amach trí na bláthanna álainn bána seo agus an méid gairleac fiáin atá ag fás anseo sna coillte. Nach bhfuil an t-ádh orainn? Is cuid álainn de na coillte atá anseo, a chairde. Is aoibhinn liom na céimeanna clocha seo ag dul síos go dtí an droichead adhmaid seo a téanns thar sruthán beag bídeach. Is mór an trua é ach faoi láthair tá an sruthán folamh. Ach i rith an gheimhridh, nuair a bhíonns i bhfad níos mó báistí againn, bíonn sruthán álainn, gleoite, glórmhar, bríomhar ag dul suas agus síos anseo. Ach nach bhfuil an droichead go hálainn? Nach bhfuil an t-ádh orainn go bhfuil na coillte seo againne anseo i Maigh Cuilinn? Crann eile ag fás go forleathan anseo sna coillte ná an crann coill, hazel tree. Ar ndóigh bíonn an-chuid cnónna ón crann coill agus bíonn go leor iora rua ina gcónaí anseo agus is é an cnó coill an cnó a itheann siad. Féach ar sin a chairde, nach bhfuil sé go hálainn? Seo crann bheith, a chairde. A birch tree. Bíonn sé ag fás go forleathan anseo sna coillte. Ach an bhfuil a fhios agaibh, má tá sibh ag déanamh campáil agus iarraidh an tine a lasadh, tá sé an-úsáideach coirte na chrann seo a úsáid. Agus ansin beidh tine campa álainn agat. Ach bígí cúramach. A chairde, seo an aiteann Gaelach, gorse, a bhíonns le feiceáil go forleathan thart timpeall na coillte anseo agus in aice leis an loch freisin. Bíonn sí ag fás is ag fás gach áit agus tá na bláthanna uirthi go hálainn ach bígí cúramach tá an-chuid spící ann. Síos ag an uisce, a chairde, bíonn na giolcaí, na reeds, álainn seo ag fás. Tá siad chomh deas. Seo an loch, a chairde. Nach bhfuil an t-ádh orainn a bheith inár gcónaí anseo, Contae na Gaillimhe, i Gaeltacht Mhaigh Cuilinn, agus an nádúr thart timpeall orainn. Slán go fóill a chairde. Féach ar Mac Tíre ag déanamh bláthanna agus féileacáin dúinn inniu. Maith thú Mac Tíre! Haigh a chairde! Inniu tá mé ag déanamh féileacán as phéint agus mo lámha. Ar dtús tá ort go leor phéint a chur ar do lámha agus é a leagadh síos mar sin. Seans go bhfuil beagáinín níos mó uaim le haghaidh an dara chéim. Sin má ghlanann tú do lámh. Anois, le dath phéint difriúil, cosúil leis an dearg seo, tá tú in ann an féileacán a dhéanamh as. Ansin tá tú in ann stríocaí agus rudaí a dhéanamh le dath phéint difriúil, cosúil le buí nó glas chun féileacán a dhéanamh go deas. Ansin nuair atá corp d'fhéileacáin déanta, tá tú in ann beagáinín dubh a úsáid. Is é sin beagáinín ait. Leis an dubh, tá tú in ann antennae agus súile a chur ar d'fhéileacán. Agus anois tá mé chun bláth beag a dhéanamh le lámh amháin agus dath b'fhéidir dearg. Ansin nuair atá do lámh curtha síos, tá tú in ann beagáinín glas a úsáid agus é a dhéanamh isteach i bláth. Sin tá tú in ann dathanna eile difriúla a úsáid chun Pátrún, pátrún deas a chur air. Leis sin, tá bláth agus féileacán agat. Slán anois is go raibh míle maith agaibh a bheith linn inniu. Tá súil againn go dtiocfaidh sibh ar ais le haghaidh an chéad chlár eile, An Féidir Leat?